Beth sy'n dda am fod yn 50? Beth sy'n dda am fod yn 50? Wel, erbyn ti'n 50 wyt ti'n eitha cyffyrddus yn dy groen dy hun, ia? Swn i'n deud. A hefyd, os oes gen ti blant, fath os gynna i, erbyn ti'n yn dy 50 fod y blant di tyfu, so maen nhw'n fwy annibynnol, sy'n golygu bod gen mamis a dadis wrach mwy o amser iddyn nhw hunan. A hefyd, swn i'n deud, erbyn ti'n 50, mae gen ti dipyn bach mwy o ryddid ariannol. So bod gen ti fwy o bres yn bocad, dipyn bach. So, Lowri, be ti'n meddwl sy'n dda am fod yn 10 oed? Wel, mae yna lot o bethau gwahanol da sy'n gallu bod yn cael yn 10 oed. Ti'n gallu cael ymarfer corff, neu ffrindiau newydd, a jyst lot o bethau neis. Bethau neis. Ie. Nain, be di hoff beth chdi am yn 77? Wel, pidio gorau gweithio a gallu mwynhau bywyd, gallu mynd allan i gael bwyd efo'n ffrindiau, mynd ar wyliau pa liciau. Ac edrych yn ôl ar y bywyd, cofio profiadau, edrych ar luniau yn aml iawn, a rhannu'r lluniau ynu a'r profiadau efo chi yn wirion a'n wiresau, cael mwynhau eich cwmni chi, ac edrych ymlaen at lawer mwy o flynyddoedd o wneud hynna i gyd. Droso. A beth sy'n ti ddeud ydy'r peth gorau gen ti am fod yn 40 oed? Y peth gorau am fod yn 14, sy'n ni'n dweud, ydy bod gen i fi ddim ormod o gyfrifoldebau. So dwi dal yn rhydd i gael hwyl efo ffrindiau fi, ond eto dwi dal yn cael edrych ymlaen i fynd i'r coleg a gweld bywyd yn agor i fyny ymlaen i. Yeah. So, Lowri, be ti'n meddwl sy'n dda am fod yn 10 oed? Wel, mae yna lot o bethau gwahanol da sy'n gallu bod yn cael yn 10 oed. Ti'n gallu cael ymarfer corff, neu ffrindiau newydd, a jyst lot o bethau neis. Bethau neis. Ie. Dy hynna'n